tondikku, puji Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah, uhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliamu. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asa hutad dahami ho, jala asa hutangion hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami tod di porbadia marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bisa di ginjangmu, doa
niok kamu ma patit ni debata, ima patik na parjolo, rodi patik paupaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam, nina debatata, dang jadi maraku pau bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek, na di turun ni tanong, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ayhona uhumna dosogot akka na marsineang ni goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiaon ari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa siulaumu, alayang go ari papituhoni, ari paradean ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina ono mari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai, jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosatta tuadopan di debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu, jala dangadong hapor siau di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu, macai godang do pangalesion nami di patikmu. Ala ingot mahami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalesion nami. Sai ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tabigema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonot do pakkaholongion ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mako ganup di haporsiaw di ibana. Asa hangoluan na saliling-nililing na di ibana. Hasa nga po ma di debata na di gijang. Amin. Tabigema hatani debata songot turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di buku Parjamita bidu opat mamuka sian ayat sia sahatu ayat 12 tajahama marsikap soring songonon ma hatana tagonata he mardongan iba sian na pujung alamuba dengganna molorap marsahulion parbuenina niulana be songoni molorap modom dua halak masiang orang manasida alai behama lasna anggo di halak na pujung ido sahatna mertua doakan atumangion hatani debata jalan na peopsa. Amin. Rab doa
tahatiddakko maha taha porsiaut tai songon nahinatiddakko ni dongatta saha porsiad di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata ido ama pargogo na suatu dosan na tu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itu buon ni si Maria naga begabian siaton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tu mau na bernit di paumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsila na tua tu banua turun itu dung nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disiba ibana sultana on mangumi alak na manguru do namate au porsea di jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia doho dia sasani dosa doho dihataina mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho dia nguluan nasora suda amin.
Tapi gema titing na masa di Huriata Minggu tanggal 26 Januari 2025 na perjulu. Goar ni Minggu ta sadarion ima minggu patoluhon dung Epipanias. Dohot tema hibul dagingi alai torop ruasna. Na paduahon na naing marbagas. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Johnston sosadak pangaribuan. Anak ni amatta maju pangaribuan nahinan, tubuh ni inata moi boru nababan. Ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Wik Judea. Dohot Orwanna, Magdalena boru Sidauruk. Boru ni amatta si tua tuppal Sidauruk, tubuh ni inata pian nauli boru sinaga, ruas ni GKPS Bengkulu. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 di HKBP Depok Sada. Napatuluhon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 1 Februari 2025 di Permingguan Arian pukul 10 Duksipul Jamita patu paun ni Huriata do padidion nabadia. Tuaka na toras na naing mabuan iya na konna tu padidioni asaro marguru di hari Kamis tanggal 6 Februari 2025 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja huhut mabuan surat pengantar sian situa wisk dohot akte lahir surat kenal lahir danak nanaing terdidi. Na paupaton perhobas di minggu perjolo bulan Februari. Na marhobas di permingguan minggu perjolo di bulan Februari, ima di minggu naro tanggal 2 Februari tahun 2025. Situa dohot ruas ni Wisk Antioquia di permingguan Manogot pukul 7. Situa dohot ruas ni Wisk Kolose di permingguan Arian pukul 10. Napalimahon, paborhaton dohot paujakon padita resot. Hobar tu surat haputusan ni pucuk pimpinan HKBP taringo tu padita HKBP Resort Depok. Ima, padita Jackson Sirait STH nagabe padita Resort HKBP Cikarang, Distrik 10 Bekasi. Dohot padita Johnny Sitorus MTH padita Resort HKBP Raja Wali, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, nagabe padita Resort HKBP Depok. Domutusi di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 maringana di HKBP Cikarang Distrik 10 Bekasi. Patupaon nama pangojak konon amang padita Jackson Sirait STH nagabe padita Resort HKBP Cikarang Distrik 10 Bekasi. Paborhaton amang padita Jackson Sirait STH dohot keluarga jala mangojakon padita Johnny Sitorus MTH dohot keluarga nagabe padita Resort di HKBP Depok patupaon di permingguan Arian di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025. Bagian na paunopon Bonataon Perhalado HKBP Depok Sada. Di hari sadarion Minggu tanggal 26 Januari 2025 pukul 10.02 WIB Duksipul Permingguan Arian. Patupaon na do pertanyaan Bonataon HKBP Depok Sada maringanan di gereja. Marhita titingoma hupang idohami itu sudah Perhalado aktif dohot na purna bakti pengurus seksi guru sekolah minggu guru-guru kor, pemusik, song leader, doho tim multimedia, asaro madohoti pertanyaan ini. Bagian napapituhon pertanyaan wisk pamuhay.
Di hari Rabu tanggal 5 Februari 2025 pukul 10 siang WIB patupaon ni huriatta do pertanyaan pamuhay maringanan di gereja. Pinangido tuganup punguan kor HKBP Depok Sada maddohoti pertanyaan ni huhut patubigehon edde puji-pujian di pamuhay ni pertanyaan ni. Bagian na pawaluhon haputusan ni Rapot Huria HKBP Depok Sada. Rapot Huria HKBP Depok Sada naong dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 nasalpu. Nidohotan ni utusan ruas, perhalado pertohonan, naso pertohonan, dohot utusan kategorial, mardalad do di bagasad dame jalature. Akka onma songon haputusan ni rapoti. Sada. Di jalo rapot do perdalanan ni Pakubasio di HKBP Depok Sada tahun 2024 na dipatol khas marhite berita jujur tahun manang berih. 2. Laporan pelayanan dohot keuangan ni Huria tahun 2024 nunga diaudit Badan Audit Huria. 3. Di jalur rapot do rencana program dohot anggara 2025, jala ditotopon gabe program dohot anggara tahun 2025. 4. Ditotopon rapotido pelean manang yuran bulanat tu Huria, dohot peleat tu diakoni sosial Huria, di pasahat mai tu ruas di ganup bulan marhite amplop na pinarade ni Huria. Ditotopon maganup hari Minggu di Minggu perjulu si ganup bulan pasahaton amplop manang pelean bulanan ni tu diakoni sosial Huriai marhite padurungot tujulu duk sipul papungu pelean paduahon. 5. Paujakkot tim khusus pendamping remaja dohot na pasobulung. 6. Perture ni pertanyaan which si ganup Minggu di patupa holan sahali ima di hari Rabu di ganup which pertanyaan. 7. Perjamita di pertanyaan which di hobasan ni tulu halak pedita dohot situa ni HKBP Depok Sada. Pawaluhon mamuka hari tanggal 1 Februari 2025 mas sohot ma tenaga kebersihan manang cleaning service domutusi di pabakit kuriat tama inat tamai saroh songon tenaga kebersihan. Sia pembangunan bagas gereja Hotma Merdalan. Bagian napasiahon papungu peliat tujulu. Di hari sadarion Minggu tanggal 26 Januari 2025 di permingguan manogot arian dohot botari. Papungu peleat tujulu dohita duk sipul papungu pelean na paduahon. Laho mangurupi parubaton kemoterapi Petrik na 70. Yanakon ni amata situa RM na 70 Borussia Gian na sian Wisk Epesus na tongon didalani di Rumah Sakit Darmais Jakarta. Sai di pasu-pasu tuhat tama peliani, dohot parubaton na pe, tahu gabe hamalumon di persahiton na. Bagian na pasapuluhon, tikting na so jinahahod dohot barita parhepengon tajahama di warta jamaat elektronik na pinarade ni Huria marhite WA Wisk pertanyaan tabi. Songoni matiting na masa di huriatta di bagasan mingguon, say di pasu-pasu tuhat tamay bain sangap di goarna. Mari dehita uhut tapapungu peleata.
bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Oras manita saluna. Barita nauli nagabi hatani di bata di minggu ta sadarion minggu patuluhon dung Epifanias. Natar surat di buku Sada Korintus bidu 12. Mamukamai ayat 12 sahatu ayat 20 tangi hokamuma hatani di bata. Pangalaho dohot ulaun ni ruas sama ruas. Upamana hibuldo dagingi. Alai torok do anggo ruasna. Jala ruas na toropi menjadi daging nasa sadai. Songonido Kristus. Aito di nasa sadaido di padidihon tuhita salugukna gabe sadadaging nang Yahudi nang gorik nang katoban nang anak mata jala tu saluhut kita di painupon todi nasa sadeng. Ay daging ipeng dang nasada ruasna tung torok do tung sura nin napat di bahen na sotangan aku dang masuk daging aku tung naso masuk daging may alani jala out sura nin napinggoli ala somata aku dang masuk daging aku, tung naso masuk daging may alani out sura, out mata madok daginging. Di dia ma parbinigian, out pinggol sadok daginging. Di dia ma parnyanggoan. Alai diatur hodde batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana. Alai out sura sarua si sude behama dagingi. Alai nang petorop akarwasi sadado dagingi. Ido sahakna. Hurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Mungkin hita heado orang tujuk Jakarta, tu candi Borobudur. Ahado molola hita tu candi Borobudur parjolo taida di si. Alayadong na menarik. Mungkin sebagian tidak diperdulikan. Alai mungkin sebagian pasti diperdulikan ketika dia pergi ke Candi Borobudur. Adong di si lukisan nama saya indah, nama saya bagak. Ima lukisan angsa. Belga angsai dibain. Ima di lukisan di Borobudur ditanggap di toruna perjului. Jala angsai adong duar kunga. Sada apala gejekian jala alani gajang na uluna besa itu bijang. Alai sada rukunga pedek. Alai uluna setu toru. Jadi hera bayaku kau manuaing angsa molobi di otamu yamu tu candi Borobudur bayak kau manuaing angsa naisi adong dua rukunga. Alai apala sada gajang. Alai hatorangan na harus dapat kadonga sahapor syaun hatorangan di lukisani. Bahwa angsa itu yang panjang imanaking rukung nai leher nai doh nasi majujung na uluna tu gijang. Dia begitu menikmati kemegahan dan menikmati akka buah-buahan ni hauna adong di sekitar ni. Ican di Borobudur ka gudang lo kabuah di si. Dia menikmati karena lehernya rukungan naga jangi.
Dia menikmati buahnya, menikmati daunnya. Basa dok luar biasa ma si panganon ni anggo rukung na gajanging. Ala yang go rukung na pedeki. Ala holandu toru hukmu sepede tung menderita no. Jala jok male. Ala di sadetik ki male ma ima rukung na ditoruong. Hape dangarong si panganon. Ala isi ditutuhi ulunai me bebenana. Betutoru padi tutanui. Hape dapok ma adong akar nihawi, tetapi akarnya akar yang beracun. Dialang rukung neto Roma iman akagani. Akarna nihawi na beracuni, akhirna dung satu ngajom. Angsai mahua makamang dota minang. Mate ma gale-gale ma perjolo jala pitor mate ternyata Ahmad tidak. Yang selama ini iman akagani rukung na gajang do rukung. Napedeki ternyata satu tubuh sedado pamatangna alai karena tidak pernah memperdulikan ima rukung naga jangi turukung naitori tidak pernah memperdulikan makanannya dan tidak pernah memperdulikan tubuh yang lain ahamana terjadi ternyata kematian mate do jadi mau arong di tonga-tonga ta ido nana yang gak bisa ada gobaran nyaido ni si Paulus tuhuria Korintus. Ido masa ido ibana kay pangalako do ulaw ni ruasi. Dang boy do honon ni mata dang perlu hopat diaw. Dang boy do honon ni pati dang perlu hotangan diaw. Dang boy do honon ni parbinigani dang perlu mata diaw. Alai sada ruas dohamu. Sada pamatang dohamu. Tetapi kita ido benak kengani anggona porsiai di sadok portibion nang jolmai na tinopani de bata. Dang merdiai barna keng dido di ayat 10 tuli. Ayat tung somaribar do di bata gorik doho junani. Tung somaribar di bata namora doho napogus. Tung somaribar di bata halak bata doho Israel. Tidak pernah dibeda-bedakan. Alaya dong malungun ni rohani si Paulus Marnida Huria Korintus. Malungun dia melihat gereja Korintus yang begitu iman kegani ada perpecahan, ada perselisihan. Gabe sian perselisihan itu arong pengkultusan. Ternyata pengkultusan itu mabai kasih sega. Saya dong dikultuskan. Gabe adong ma opat kelompok dihuriai imana saya mengguari dirina kelompok ni si Paulus adong na mengguari dirina kelompok ni si Apolos adong na mengguari dirina ima si kelompok ni si Kepas jala adong na mengguari dirina kelompok ni si sian ni Yesus sian na opak kelompok kodo na kaingani terjadi ma pengkultusan adong ma na pro sehingga terjadi ima na kaing perselisihan fanatisme gabe menimbulkan ima haputan jala hagaoron di tonga-tonga di kuriai dang nanay dohonon ni si Paulus dang adong ina Esther daong dang dohonon ni si Paulus da perlu inahana daong tetapi bagaimana kita akan membangun sama di dalam diri kita perbedaan ini idona perlu na taida aso nang adong pro gabi hasisiga di tonga-tonga di huriai. Taingot do perana julete. Pocani huria tahaka bipi. Aro nama do dirina. Puro SSA. Aro mado pro munju. Saya tiara. Aro bahasa ada huria. Anggo huria nami odang arong dihami pro. Ini mana? Tidak pro SSA. Tidak pro munju. Alai kontra tu Yesus suamina. Bekau mah. Tikos dui. Dang pro SSA haminna, dang pro munju hamin alai kontra tu Yesus do hamin ne mana. Itu adalah salah. Tong do salai, dang gabe kontra tu Yesus do daw. Alai las ido na nek teida di bagasat turpo taon. Alani teida ma sudi maju hita majaham. Ima temani turputa sadarion. Ahama temani jamita sadario tulu. Sudi ma hita majaham. Hibul dagingi alai torok ruasna. Banyak anggota tetapi satu tubuh.
Omma diigil hata ni debata. Bagaimana kita asa saroha. Bagaimana ima na keng asa hibul. Molo hata hibul na kay ngani na saya tagowari ima up omnes unum sin. Hibul sada. Nang berbeda-beda akademista, nang berbeda-beda margata, berbeda-beda pencariata, berbeda-beda ulota, alai didok na kengi hibul do dagingi. Sada do hita ima alai torop ruasna. Asa ido pung sitaido nanaing diigil turpukod di hita dia makadongan. Asa nang tabangun do hasadaon di tonga-tonga di huriang. Asa tabangun do hasadaon di tonga-tonga di punguan. Asa tabangun do hasadaon di tonga-tonga di keluarga. Bagaimana kita ikan merasakan imana kengani perbedaan itu. Mau menjadi satu gabe lomo ni roha bagas joro ni di mata. Alanima dia makadamang do dainang do nga sahapor siya. Adong opat nanaing hupasahat marhiti turpukot tu ita. Naparjulu yang mau disampaikan ada 4K kekuatan kita untuk menjadi omnes, menjadikan satu. Adong 4K yang harus kita miliki supaya kita hibul gabe daging, gabe torop ruasi alai sada di debata. Naparjulu ima ka naparjulu yang harus kita pegang naiko sidiopota ima kesamaan tujuan. Omma ka naparjulu kesamaan tujuan, bukan mencari-cari perbedaan. Ikono kohonot tado sada pasu-pasu na balgado dilihat di mata molo adong pe berbeda-beda ima nang akatalenta berbeda-beda hita ditoppa di mata. Alai kono toro kadongan nang pe berbeda-beda hita ditoppa di mata. Iko di ngotot tado dia me ima pamatang ni Kristus diri hita. Sarupa de songo bangunan ni gereja tau dia makadongan. Dakola siap pasir di bainom. Alai di bae dooni masya bosi. Di bae dooni masya papan senhau. Di bae dooni masya semen siap batu. Di bae do meragam. Nang taida madia makadonga sahapor siaon. Ketika itu disatukan walaupun berbeda-beda imana kaingani idota manakeng menjadi satu bangunan yang indah. Gabe HKBP Depok Sada. Nampenong sa pulisia miliat bangunat tay alay bidahamudog so gabernay luaran luar biasa bang wow kolak kuberengi baga tabunin aku. Alanya iman akeng berengota walaupun berbeda-beda iman akeng perbedaan itu Allah tetapi tidak semen menunjukkan diri dan di batu dua batuan audo natumikos di son tidak. Tetapi mereka di dalam perbedaan itu dibentuk menjadi satu ima bangunan di debatan. Jadi kelas rohata berbeda-beda udota. Jadi kelas rohata berbeda-beda margata. Jadi kelas rohata berbeda-beda nang dingoluta. Saya laku na kembar bengiri doba. Be kau ma molo kembar. Anak ipad dita jaya nama saya surari si teres dah mulu laki na diru si soparon na diun si rantos aku. Aku sediri satu na lepida numpe huatu setabi adong mahuain so pertida datu pinggol lay. Asabu hiwingot. Ayang gorangi bahaya do. Imarabani molo sama ternyata ketika sama susah mol. Hujung mana rantos aku bukan rantos sama angin na imuruki aku. Bangga sih kan aku. Ima ala kesama ternyata perbedaan itu harus indah. Bayau pengahea milau. Ala di Huriata, di Kalimantan. Ay, wama akainaon. Jadi nasida, wama marnuansa. Marnuansa makainaon. Jadi, arong mirip pala ko tolu. Inataw, hugoit. Taniku. Habi natani halak. Bangga maya benerak. Ima na kengari ala nasama. Babaya ko nangipasta inatayaw baga. Alay boto pa di tanah, kolani bamekkel utung urang anong rohatu rohani ngumaba. Inilah patah. Banggo saya akhirnya nigoy arpane. Ima ala nasarupa. Ala nasarupa gabi boido lilu. Ala nipe ido benar berbeda, Tuhan yang berbeda. Ido benar kangani. Bagaimana kita perbedaan itu menjadi
satu kesamaan tujuan. Amin. Napa dua kom. Yang harus kita miliki sian hibul dagingi. Yang kedua yang harus kita miliki adalah komunikasi. Komunikasi sangat dibutuhkan ima dalam kesehatan. Pakataion, hubungan komunikasi dibutuhkan di tengah-tengah ni pungatain. Di tengah-tengah ni huriaon. Nang di dia bahkan Allah juga mau membuat kita bersatu di lewat debatado komunikasi natu kita. Alan itu sahali bagaimana kita akan membangun komunikasi. Itu no perlu. Itu benar luar biasa dosa sitongna teknologi di partikian nuaingon. Komunikasi tanuaing na luar biasa hebatnya yang makin canggihnya. Anggui bana juru lamang ido uang kuliah iba oleh ko sampai sebulan asa sahat surat niba melalui kantor pos do. Asa sahat ima gabi songon uang kuliah do bulananna si panganon niba ikut sampai sebulan asa sahat surat niba. Komunikasi itu begitu lambat. Ala yang gonuang tidak dia makadonga sahapor siang. Komunikasi itu begitu cepat dan luar biasa. Namun menjadi sebuah pertanyaan, apakah komunikasi itu kita pakai untuk membangun? Apakah komunikasi sekarang yang diciptakan Tuhan tak pakai duit laho mabain asalam rosu supaya kita semakin enak di tengah-tengah di punggani? Manang jangan-jangan tak pakai komunikasi gabi mabain holan akka berita hoax. Mana mabain akka hacik niroha, juk niroha. Alani bahwa membangun yang mau disampaikan oleh Paulus imarkan komunikasi ni huriaido. Aso nang adong be pro kontra di tengah-tengah ni huriai di tengah-tengah na sila di dok si Paulus manakang ngani ikon rak makilala manian mata makilala kon hinatabu ni cari. Songoni si majujung makilalahon tabu ni adong sibuyonon gabi bui kenyang. Idu benedok manakang ni komunikasi tubuh ini adalah sungguh luar biasa. Sehingga di dalam komunikasi tubuh kita ima tergerak. Boy menjadi bekerja. Dan dohonon ni pak boy merdalan holan alaniau. Dan dohon ni tangan alaniau. Tetapi alani hita do. Songoni do nang dihuriaon. Sutung dohonon ni ketua alaniau do. Boy pembangunan gereja tidak bisa. Dan boy dohonon ni ketua di punguan alaniau do. Dan boy dohonon ni padita alaniau do. Bagas joron. Molo adong padita alaniau do. Gereja itu akan pecah. Molo olo do amat do alaniau do. Ketua menyatakan alaniau do. Itu akan pecah. Komunikasi yang bagus adalah alani hita. Harus pakai hita. Ini benar keng ruasinan di si Paulus. Hita pakai kita. Tak pakai mahata hita. Nang pe amang manalu di sok ketua pembangunan alai audui. Songonido hita dui. Bukan pengkultusan seseorang. Alani batabu matong. Alai komunikasi na songonido dibutuhkan sehingga akan bekerja karejo ma pamatangi sude bekerja ma pamatangi doho denggan dan dohono si Gus Durbe hiarra tabegi si Gus Mado adong komunikasi ni portibio komunikasi ni jol mado cara bekerja itu imana songonon komunikasi na parjurit imana banyak bicara sedikit kerja ahri dari Marte Amang. Orang yang banyak berkomunikasi, banyak bicara, sedikit kerja itu di mana? Halak India ini mana? Halak Pakistan. Yang sedikit bekerja, sedikit kerja itu di mana? Halak Angola, do Nigeria ini mana tuh? Itu di mana mamuse? Yang sedikit bicara, tapi banyak kerja itu di mana? Jepang ini mana? Do Korea ini mana? Ada juga komunikasi manusia. Banyak bicara, banyak kerja di mana? Amerika dan Cina di mana? Roma wartawan di suku mana? Allah holan kenegaraan nasi do. Gus, Indonesia masuk ke mana? Komunikasi dari 1 sampai 4 itu. Ratanglah Gus Dur. Aku pedak kuboto. Saya juga bingung. Mau ke komunikasi ke mana Indonesia? Kenapa Gus? Karena orang Indonesia apa yang dikatakan berbeda dengan apa yang dikerjakan ini. Berbeda di hataho doanya di ulahon. Jadi bingung di mana komunikasi ahamon di mana bingung. Ada yang gua orang songoni kita tekamang tenang. Kita akan berkomunikasi, bisa berkomunikasi. Nah dia mah hita naupati, gua amat dokon
batati rumah Amerika iba. Monol danggu Amerika pada minimal Jepangi. Sedikit bicara, banyak kerja. Songoni ima komunikasi yang harus kita bangun. Nah betul ma, nasongona mulai gudang bosa dipuni. Bahwa kita juga diingatkan yang harus kita miliki ima kesehatan ini membangun ruasi asahibul karena na patuluhon kerjasama. Ima tim uot na saya tahatai. Kerjasama di Heber 10 ayat 24. Nataboa kerjasama di sini mau di Heber 10 ayat 24. Menciptakan iman ini, menciptakan keberhasilan, menciptakan gol harus ada kerjasama. Jadi asa adong kesehatan, asa adong ima gol keberhasilan di huriat tahun. Ikon arudo kerjasama ta. Di keluarga pe di pungua pe songonido. Ido benda moloteida tim kesebelasan. Bapuji Tuhan ma, Indonesia sudah mulai memakai tim ini. Kerjasama yang bagus. Mulai nggak masuk be nuaing pra. Walaupun apakah nanti lulus atau tidak lulus. Petatanya koma. Alai moloteida sudah terbangun kerjasama. Anggona jolo pemain bola Indonesia. Olah di mana? Olah di mana? Dibu satu. Habis rasa 10 menit depe. Nenang mate. Angin. Alanya tidak mau kerjasama, penonjolan diri. Karena pemain kita dulunya menonjolkan diri, asa hebat au, asa dibering jol mau. Akhirnya luja sendiri. Tapi kita belajar dari Eropa. Tim mereka tidak mau bola di kakinya lewat dari 1 menit. Dangoloi, dia harus oper, dia harus kerjasama, oper kepada orang lain. Sehingga akan menciptakan gol. Anggo Indonesia mulai sepudi 1 dulu, saya nak di mana mah akhirnya. Barak kebau talak batak soni donaing. Saya kena percaya kita tidak mau seperti itu. Kerjasama dibutuhkan. Saya sitongan yang mereka dari hita taringo tu kerjasama on. Alai itu mago maju loh bain. Video sautik. Terputar maju adong video gatini edit tamong. Iputar maju video yamang. Apalah holan 2 menit dong. It's smarter to travel in groups. Tabuni kerjasama. Berkau mahalak na kerjasama. Tolu na contoh binatang yang kita lihat kerjasama yang luar biasa. Na tidak neng roh hiu mangalang na sida. Tapi ketika mereka kerjasama, hiunya meninggal, mati. So ini gajah nang isedot iman aking semut nang lakon. Tetapi ketika mereka kerjasama, gajahnya yang mati. So ini aking pidong elang yang mau memakan kepiting. Tetapi kepiting yang kecil ketika mereka kerjasama, burungnya yang mati. Songonido di bagas tamang, molo kerjasama do inata do amata, do danai, dangadong nama ngalo hasadaun, amin. Di huriat tapi molo do sorohata, sa polisia emi pe, dangal urang gua, sa tahu saya deh, amin. Yai molo ngatim nga
kerja sama itu sudah ngarong tabu iya do di huria pe di pungua di dia pe tai dia manaking pidui. Nah terakhir mah yang terakhir yang harus kita miliki untuk satu asa hibul roh hatana kai songong pamatang di Kristus kita yang terakhir adalah kasih holong odo kuncinya kunci semua apa yang kita katakan kunci dari semua program kita yang kita putuskan kuncinya kasih holong do ikon holong itu mengunci sude ulautai asa gabe sada ruas di pamatang ni Kristus marsanga madebata amen martanya mahita mau lihat madiho ale Tuhan debata marhiti hatam na badiyeng na paingotok kami akar ruasmu Tuhan unang adong be Tuhan na mengkultuskan diri alai molo dihami pehagabeon dihami pangkat dihami hamoraon dus do hami Tuhan dedopamu dipakeho hami Tuhan lau mangurupi akan namekmet molo balgapi hujalo hami Tuhan pasu-pasu dalam nami doi gabi mangurupi akan namekmeti Tuhan molo dong pe Tuhan jol manamekmet tami jol managali unang makilala hami Tuhan na so berfungsi songon rukung na pedeki di Tuhan makilala me ibana alai ni Tuhan debata argado nang pemekmet ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dangadok kami di tonga-tonga ni huriamon na mekmet dok nabalga sadok sada do kami Tuhan songon pamatang ni Kristus dangadok na makilala hami ng malo dok ng gugu dok na tumibo alai sada do kami Tuhan lau patuluson harajom ala ni Tuhan molo dipakai hope ak katalenta na maragami sada do na huparsikap pami Tuhan ima lau patuluson harajommu di tonga-tonga ni huriam Tuhan debata baru nami do dibaga satang yang nami ima de Tuhan nang majalo pasu-pasu parbagason si Joston pangaribuan do Magdalena boru si dauruk pasu-pasu ma Tuhan sakka pardonga saripion na sida so ngoni ma Tuhan na majalo pasu-pasu padidyon na badia di hari Minggu naneng roon di tanggal sia o ma Tuhan na masu-masu akadana na nang terdidi Tuhan nang songoni ali Tuhan debata dinalau pamor haton do na mangojakon na posom amanami padita sirai naing pamor haton nami tuhuriam hakai cikarang songoni Tuhan naing mangojakon na posom do keluarga padita Johnny Sitoru sa do keluarga pasu Tuhan ulau pangojakonon do pamor haton songoni manang tokena Tuhan bona taon ni parhaladom sai patulus me di bagasa dame na siya koing nang disakat ni huriam patupahon pamuhay partangyangan di tanggal 5 Februari 2005. Oma Tuhan napahicato sudi wik na adong di tonga-tonga di huriam. Salam masihol lau macalo harajaming. Songoni ma Tuhan di hasil keputusan ni rapat ni huriam Tuhan. Lasrohanami di bagasa dame doh masih paudulian dia kana lebih kurang. Mula rupiah kahagaliu Tuhan. Alai salu nama si pasikopan dia ke keputusan di rapok ni huriami Tuhan pasu ma keputusan ni lau pajong jokon harajom Tuhan debata songoni Tuhan nanai patupon nami imam papungu pilihan pangurupion tu sahalak remaja ni huriam ima namar goar si Petri na pitupulu yana konya manami si tua RM na pitupulu inang boru siagian natongo Tuhan debatang di nama ngalami sahit nama saya lumut Tuhan asiro hamali Tuhan debatang so kami ruas pamatang mi Tuhan makilalakon pengobatan kemoterapi ni yanakon nami asiro hamali Tuhan debatang buka marohanami mangurupi sian nasaroha do siya kaporsion nami mangurupi pengobatan ni yanakon nami Tuhan so ngani mali Tuhan Yesus Kristus namar sahit amanami amang luhut simorakir leonomu Tuhan gugur ay pasut to amanami nang songoni to amanami Jonathan sirait asiroham ali Tuhan debata leonomu nang hamalumon terlumobi ma to na konami si Petrik na bitupulu asimaroham apehonomu tangamu nabadie nang akaros ni uriam Tuhan na masihol di hagabion na masihol di sonirokap
nama siol da kaulaon nang songoni Tuhan dia kapasu-pasu di partodionan di perdaging upe. O ma Tuhan na mga lusi dyan napasikop ni o bartu sakam. Dinatongon ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran. Do ulang tahun pernikahan. Di bagasa minggon pasu-pasu mana sida Tuhan mamilang-milangi ari-ari ni huriam. Tongo Tuhan di sakap nami tahunot Tuhan. Di ele-ele nami do tayang nami sakap nami Tuhan di tahunon neng bongkaron nami mania Tuhan. Bagas jorob mabain nauli na bagag Tuhan. Alani leonomu di panitia gugu do semangat. Nang dihami ruas ni huria. Asa hibul songo jamita sadariom. Buhi kami Tuhan. Ima ak kapasupasi manetek ko pasupaso na hujalo kami Tuhan. Lao pa jongjok kon bagas jorom na badiom. Posrohan namin li Tuhan di batang. Leonomu di sudiros ni huria. Nang akadongan nami pe Tuhan. Baik dang sa suku, dang sa ugamo, doakan asing. Pasupan Tuhan menggerakkan roha nang pangurupi nasida, mengurupi aka pembangunan nami Tuhan. Alani porsedo kami Tuhan, di bagasan pos di roha. Saut Tuhan pembangunan di huriam di bagasan taunom. Ale Tuhan di bata. So ni mabangso nami, nang pamareta nami, nang sudi ugamo-ugamo Tuhan. Pasu-pasu ma di bagasan dame na siyakui. Atau ngali Tuhan debata urasi mahami. Siya nakadusa pangaloson nami. Asa badia hami di edupam. Maulia tema Tuhan diho. Amen. Maret de mahita. Laos tapasa mapiliata. Pilihat 2A, 2B. Songoni manong. Dusai papungu pilihat 7 hita. Khusus dana kota si Petrik na 70. Maret de mahita. Pasada holong dari salut na porseai na terjatuh sedapak kiri moni somon daging ni Kristusi sadado pak kiri moni bagasan pajawai taradoti hasadang ditodi pinadomu didamai
sada holong nai saluhut na porseai na tarjotu sada pakirimoni songo daging ni Kristusi sada do pakirimoni di bagasan panjoloni taradoti hasadon ni toni minado muni damei alat sada do dagingi jala sada do toni taradoti hasadon ni toni minado muni damei Matoruk ni rohama di bagasan holong nai taradoti hasadon ni toni minado muni damei marlambok ni rohama di bagasan holong nai taradoti hasadon ni toni minado muni damei Rasik tangiangan ma di bagasan holong nai taradoti hasadon ni toni minado muni damei Rahma si haposan ma di bagasan holong nai taradoti hasadon ni toni minado muni damei Rahma si urupan ma di bagasan holong nai taradoti hasadon ni toni minado muni damei di pasada holong nai saluhut na porseai na tarjotu sada pakirimoni songo daging ni Kristusi Jojong mahita lang stadion ayat sada. sada do pakirimoni di bagasan panjoloni
Matangya koma pilihan na tapapungo martangyang mahitan. Ale di bata amanami na di bano gijang. Odo hararon ni salukut sileho-leho na dinggan do nasa libasan na mulutus. Upasatay masyan nasa na limituhan pil nami tuho. Sejala may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may daramoti asaw pa siya kami pilihanom. Pati buno raja umitonga-tonga ni kuriam do di portibio. Bugay marukan nami marhite-hite to dim. Salam tadami gudang ni silihul-lihum itu kami. Salam girgirhay madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon di tadiru di pamataku osado gogoki rodi saluh ataku upasahan Alea manami na di bano gijang, say pinarbadi ang magkuarmo. Sa Roma harajom, sa saok malomo ni Roham dito sa bano gijang. Lehom matuham sa nunguduan siya pari. Sa marusa namin sa ngopanesa nami, didusa nungan na mardusa tuhami. Unak kami tugitu pangujunan, palu mahami siyan pangago. Ayo Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahom. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midahom. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaur hom madamena tutod di munabi.